Забодаю, забодаю. Ай, Нинка, Ай, забодаю, забодаю, забодаю. Детство Да усраться, еще третий раз. Забодаю, забодаю, забодаю. Детство усраться заиграла, пришла, во, гляди, какая. Маленька добрая, коляды. Где коза ходит, там жито родить. Ой, як масочка якая Давай добрая. Пришла. Может, тут хай постоит, а? Коза, коза да козла. Ха-ха. Я тебе вот только гуль не Где гулять. коза Ай, ногою, там жито копною. Коляды, Галька. Коляды. Ты знаешь, что ж вечер робится, коляды тебе, А на коляды. улице чисто, а на улице Мороз. снежок. Пошла, Только, Галю, в хате холодно, в валенках хожу. Я тоже еще не Тыпаю, оттеплила. пакуль тыпается. Тебе коляды, коляду в свете, что робится во Новом годе, не знаешь. Ты А погляди. калі тыпать перестану, так уже никому не потребно будет. А я казать мои валенки. Послухай, Вова, послухай, батька, что Катя расскажу, что в свете робится. Погляди его. Послухай ты коза, вон козел, гляди. Мадуро не наркоман, это я знаю точно. Я не просто убежден, потому что я его знаю, можно сказать, с детства. Во, кажется, Мадуру гэтага с детства знал. Во что новости робятся. Ты ж не знаешь, что робить. Так Мадура, мусіць, маладзейшы. Я маладзейшы, ну, я тебе про что Адкуль ён яго ведаў з детства? Не знаю. Я Ён вон на танцы яго не пускалі, дык сядзеў, курэй А. шчупаў ён у детстве цыганскіх. сядзеў на дрэве, ды ж чакаў, пакуль дзеўкі ідуць і кукарэкаў казалі. Ці знаешь ты У чаго, вёсцы ў яго гэта пра бацьку. Ці знаешь ты чаго пра Мадуру, пра гэтага ён кажаць? Чаго, Галь? Там же ж у гэтага Мадура арыштавалі. Хто? А, вот ты за гэтымі его святамі, за козой не Хто? знаешь, что ў свеце робяць. Амерыканцы, прыляцеў Трамп Сам Трамп? на голубым верталёце, кіно паказаў, як я смяюся. Не, десант ягоны за 30 минут забрали, арыштавалі. Не за 3 дні, не? Не, за 30 минуток опустились, арыштавалі яго, жонку забралі, павязлі судзіць у Амерыку. Во што зрабілася в Венесуэле той. Во, Ой, Галька. за 30 минуток. Не во, як Галя, яны умеюць. Надо бацьку написать, как был во всеоружии. Бацька боится, там трасецца, слухай, жым-жым очко ці ў яго, ці ў Пуціна ў тога. А знаешь чаму? Это ж друзья з Мадуром. Вот он казаў, з детства знает Мадуру. И жонку Дружу. яго забрали. І жонку забрали, ну. Ой, Галька, мусіць, бацьку не забяруць, а яго жонкі нема. А я забіраць же ж яго надо, у яго ж куча гэтых баб. І Массандра, і дзеўкі гэтыя арбузніцы ўсе, і Умка там, І цэлы Коля, баль. і Коля, і Вітя, і нявесткі. Дзе ж яны на верталёце ўсіх пасадзяць? Бацьку надо, яго калі толькі аднаго заберуць. Дык які верталёт яшчэ падымець яго 200 кіль гэткага таўстога. Слухай, так а могуць же Шарук. А могуць жа забраць. А знаеш, чаго цяпер наш баіцца? Ён же ж таргаваў з гэтым, з Мадурай з гэтай. Ён же ж, ты што думаеш, просто дружыў? Бацька просто так не дружыць. Бацька только за грошы. А Мадуру ж арыштавалі, знаешь, за што? За то, што наркотикамі таргаваў. Во. Кто? Мадура. С Наркотарговец. бацькам. Так і з бацькам. А што ты думаеш? Ён што, з М'ямай з гэтай? Ай, Галя, брешуть. Бацька наш по-доброму, картоплі вон туды. Ну, картоплю мне гэты только даваў. За меха бульбы прыезжала гэта толстожопая, правда? За картоплю дружили. М'яма то, Дружыў, мусіць, гэта яго несбыточная мечта. М'яма тая тоже наркотиками торгует. Что ж ты девок? А, приезжала кабета, а? Ну, дык вот и боится, батька боится, что сейчас этот Мандура ты станет там и разговаривать, станет усіх сдавать и сдать яго. И яго признают тоже за наркотики, тоже террористом. Яго ж так же ж ён тэрарыст, але ж яшчэ не прызналі ва ўсім свеце. А зараз як пазнаюць пра оружие, пра наркотики, і яго таксама. І тады кірдык, верталёцік над рэзідэнцыяй, за 30 минут арыштуюць. І не поможет ему ни ОМОН, ни хера ему не поможет. Галька, поможи мне написать, я напишу Куды батьку. ты будешь писать бацьку? У Ты уже Трампу Не, уже куды? пиши ў защиту. Может, тебе послухают? Конечно ж послухайте. Эткая ж Нинка важная написала. Напишу только, что ветеран труда, не забудься написать. Мне надо батьку написать, каб яго не ўзялі цёпленькага з пасцелькі. Уцячэць ён той ужо, що Амане там і прыхаваўся. Дык слухай, казалі, гэты Мадура, ён ужо не ўспеў да бункера дайсці. О, як скоранька. Дык глядзі, Путін жа што Не успел переобуться. Не Ну. успел до бункера схавацца. Дык же што Путину цяперака тоже не успеет до бункера дайсці? А што ж ты думаешь, Путин же ж тоже друг Мадуры гэтага. Ён, казалі, 17 Як такое можа быць? 17 а? мільярдаў грошай, даляраў улажыў, інвестыцый нейкіх у гэтую Венесуэлу. Во сколько убахаў грошы. Там і ПВО гэта была расійская. Дык вот і ў срачку тое Ну ПВО. так а бацька при чым? А бацька то. Ай, я ж табе кажу. Бацька наш спортсмен, ну. Усе яны спартсмены. Якія наркотики? Ён вон один раз толькі упаў, дык вон абмываюць яму ўсе канькі тыя. Дык я ж не кажу табе, што ён іх употрабляў, наркотики, таргаваў гэтай наркотой. Зато ж яны ўсе дружаць разам. І китайцы, гэтый Си, гэтый і Путин, і бацька, усе з Мадуром. Это ж друзья, товарищи. Ну, а Путін за 3 нядзелі, мусіць, выступаў перад гэтым і казаў, што мы ж ужо не кінем Мадуру, не кінем, будзем памагаць, мы ж будзем ўсё. А так язык у сраку засунуў, маўчыць. Озабоченность А вы. што ён, Озабоченность Галя? только высказал. А И всё. што ён, Галя, вон быў які шафёрам Ну. гэты Мадура? А я помню, сядзіць на магіле гэтага Чавеса, ці як яго, Угі гэтай, Чавеса, ну. І птичку слухае, а птичка гэта яму голосам Мадуру, не гэтага, Угі таго кажа: «Будь прэзідэнтам». Во як казаў. Нешта ты нейкую байку, як пра мальчика ў трусіках распятых, прыдумала. Дзе ты гэта Адкуль чула? гэта? Адкуль ты гэта сніла сабе ці што? Не бачыла ў Я знаю, што гэты Чавес гэтага ставіў заместа сябе временно, як Путін Мядзведзева ставіў за сябе. Ну, як гэтую падставу гэтую, як гэтага дурылку картонную, як кажуць пра гэтага Мядзведзева. І гэты Чавес ставіў, каб пераждаць. А тады ўжо Чавес гэты як ракам захварэў, як памёр, дык і застаўся гэты дура Мадура на ўсвод. Дык вось, вот і а ты думаеш, чаму жонка яго забралі? Я думаю, пры чом тут баба? Не, а яна галоўная, яна там тоже Шыя яна. Не, яна як прокурор, казалі, была там, а яна тоже обоим предъявить. Вот. Ну, у бацькі нашага няма такія бабы, ну. Международный терроризм. Там на Не, некалькі пожизненных сроков. Во, вот что будет. Бо якая палітыка, Галя, Ну, ай-яй-яй. і ўжо ж венесуэльцы гэтыя радаваюцца, партрэты здзіраюць. Там казалі, як і ў нас. Тады, як яго назначылі, дык можа 24-я часть населения утекла, съехала, як і ў нашы. У 20-м тоже сколько разумных съехала. Вот. І цяперака ўжо вернуцца, вот каб только і рэжым гэты І скінулі. будуць бацьку здзіраць. Будуць здзіраць, будуць. Я знаю, что будуць здзіраць. Таму што Беглыя тыя. Вернутся, не, нормальные люди вернутся, власть свою возьмут, и будет страна процветать. Але глянь, якая, Галя, палітыка, ага, як усё пераплетённое, усё закрученное. А во я табе яшчэ скажу. Ці помніш ты насрала, ці помніш такі Хто памёр, ты такі, не ты насрала, а памёр насрала, ці помніш? Ну, Ён быў недзе ў Бразіліі, не, мусіць, не ў Бразіліі, мусіць, у гэтай. Дольче Гаване. Ну, Нет, на Кубе. Не, не на у Кубе. Гондурасе, во, Ну, насрала. ну. Так казалі, што ты не памёр, а можа, і памёр. І насрала гэты, опять хоча быць прэзідэнтам, хацеў быць. А тут другі прыйшоў, казалі, Галя. Ну. І казалі, другі быў насры. Этот насрали, этот насры. Ну, і насры победил. Мусіць, на 2% болей. Во, як супер. Во якая палітыка. І я нешта не разумею. Мусіць, насрала не выйграў, потому что гэта ўжо было насрала. А выйграў ты, які Яшчэ на будучыню, насры. Который ще насерить. Ну, да, тоже политика. Слухай, а я тебе скажу, а ты про Кубу казала, уже ж Трамп сказаў і Кубе прыгатовіцца, ужо ўсіх гэтых дыктатараў, дык сказаў, а яшчэ сказаў, што не знаем, што будет далей. Хай усе диктаторы прыгатовяцца. Дык это, можа, меў про Пуціна казаў, про нашага, о як. Так Баяцца наш цяпер бацька сэрца. сказаў, Галя. Ну. Ай-яй-яй. Ці помніш ты, наш бацька казаў, што мы апошнія дыктатары з Пуціным. І то, ну, вот і Еўропы ці каго? Ну, і вот запанкі дарыў, казаў усё, а цяпер, как кажуць, як пазнаюць, што з наркотикамі, як здасць яго гэтый мандура, той пазнаюць. Только вот невядома, можа, у Ростов заберуць яго, ці бацька ў Беларусь заберуць гэтага Мадура, ці аддадуць, вот невядома. Так яго ж ужо не дадуць, Галя, Да. калі яго Трамп забраў на верталёце. Ну, Як гэта ўсё, я вот думаю, у галаве ўкласці? А я вот І думаю, гэтыя насралы, і гэтыя мадуры. А я вот думаю, вот якое жыццё. Жывуць, жывуць, яны сядзяць во на сваіх тронах і думаюць ужо на ўсягды, да? А тады хуяк гэтак во, і за 30 І минут. насрала. И за 30 минут. О! Ой, як бывает. Так что не надо гэтак ужо. Вот что. Надо людей написать. Люди, напишите вы нам. Ці праўду мы кажем, что может за 30 минут так уся судьба рашыцца. Лайки поставьте, калі согласные, каб гэтак было. Хочете, як у Венесуэле? Напишите, ці хочете. А я вот думаю, Галя, я такі раз — і ўсё.